Więc ja poznałam pana jako znakomitego poeta Łymkowskiego. Później poznałam państwa rodzinę i to jest wspaniała, zwarta rodzina Łymkowska. Ale zanim właśnie przyjdziemy na rozmowę właśnie dotyczącą już jak państwo żyją, chciałabym zapytać, jakie są początki właśnie tej całej rodziny, mianowicie jaka jest historia pana rodziny, skąd pan pochodzi i jaka jest historia właśnie pana. Moi dziadowie pochodzą z miejscowości Władyszów, opodal stąd, 5 kilometrów dosłownie od Wołowca. Natomiast moja mama z rejonu Krynicy. Jest taka miejscowość Czyrna koło Krynicy i stamtąd pochodzi moja mama. Moi rodzice poznali się na ziemiach zachodnich. Ale jeszcze tak wrócę troszkę wcześniej, przed wojną. Babcia miała w 1939 roku miała wyjechać do Stanów Zjednoczonych właśnie z dziećmi. I tu jest taka fotografia, na której widać ją. To jest zdjęcie zrobione właśnie dosłownie tydzień przed wyjazdem. Natomiast do tego wyjazdu nigdy nie doszło, bo okazało się, że przed tym wyjazdem chciała sobie sprawić zakupy takie, prawda, na wyjazd, znaczy na drogę i pojechała na targ tutaj opodal. Jak się tam To jest Nieznajowa. Tam były organizowane targi co, powiedzmy, nie wiem, miesiąc czy jakoś tak. I tam można było zrobić różnego rodzaju zakupy, takie typowe, powiedzmy, jak na tamte czasy na targu. Pojechała tam i wracając po drodze zamordowano ją. Ktoś ją zamordował. No i tak się losy potoczyły, że za chwilę wybuchła wojna. Tego człowieka później złapano i został przez Niemców, bo już Niemcy wtedy byli, że tak powiem brzydko, zlikwidowany. No a potem nastąpiły wysiedlenia Łemków z tych terenów i tak jak mówię, moi rodzice się poznali na ziemiach zachodnich. W 1962 roku ja, mając lat 7, trafiłem właśnie z powrotem do Gładyszowa, ale już nie do tej fajnej, takiej nowej chałupy, a do jednego z budynków, który został jeszcze nie przejęty. A to tylko z tego powodu, że w tym domu mieszkała mojego ojca ciotka. Nie wiem, jakim sposobem ona dostała papiery, jak to się zwykło mówić, na wyjazd do Kanady, ale wyjechała do Kanady. Nazywała się po mężu Petryszyn, takie nazwisko. I oni wyjechali do Kanady i pamiętam, jak nieraz ojciec wspominał, szybko przyjeżdżaj, bo ktoś tą chałupę zajmie. I ojciec, myśmy jeszcze byli na ziemiach zachodnich, tam mieszkaliśmy z rodziną Makuchów, czy po mojej stronie mamy. A ojciec chyba pół roku albo dłużej tutaj na nas wrócił, tu szybko siadł do tej chałupy i tak się udało uratować jeden z domów, który był właśnie obok tego właśnie tego drugiego budynku, a ten z kolei przejęła poczta, Polska Poczta na pocztę. I ten obiekt do dzisiaj istnieje, natomiast niestety nie mogłem go odkupić ani doczekać się ewentualnie zwrotu, mimo że pisałem do Warszawy, do centralni. No tak się to działo. A pan pamięta więc ten okres powrotu, można powiedzieć, tutaj na Mękowinę? Pamiętam. Jak to wyglądało? To był taki okres rzeczywiście częstych powrotów, czy nie? Jak to wyglądało? Ludzie samoczynnie, samodzielnie, że tak powiem, decydowali, czy wracać, czy nie. No, było takie mocne jakby w pierwszych przynajmniej latach parcie na to, żeby wracać, no ale wrócić do czego, prawda? Jeżeli dom był zajęty przez osadnika albo był, tak jak wspominaliśmy, wywieziony, bo jak były domy nowe, budowane z drewna i w bardzo dobrym stanie, to często te domy po prostu zmieniały miejsce swojego pobytu, czyli wracano, prawda? Wracano, ale
wywożono je i składano je gdzieś tam za Gorlicami, bądź powiedzmy nawet pod Tarnowem, bo widziałem takie domy w okolicach, na wioskach, w okolicach Tarnowa. No to jest kawał drogi, ale ludzie no, korzystali z tego, że mogli no, nabyć powiedzmy za jakieś symboliczne pieniądze. Rada Powiatowa na przykład w Gorlicach czy w Nowym Sączu sprzedawała takie obiekty i tutaj na tych terenach, gdzie osadnicy, potencjalni osadnicy nie chcieli pójść, bo tak, nie było drogi, nie było prądu, ci ludzie nie chcieli mieć gorzej jak mieli u siebie, prawda, więc te wioski były puste, stąd tak jak w Wołowcu zostało raptem, nie wiem czy więcej jak kilka domów, resztę wszystkie, 2 domy tam. No. A kiedy, może pan wspomina, że i pamięta, że tutaj na Łękowynie zaczęto znowu żyć właśnie tak na nowo, że życie zaczęło funkcjonować, jakąś takie społeczne, że zaczęło funkcjonować też jakieś sąsiedztwo. Ożyła także praktycznie jakaś działalność kulturalna. Kiedy? O czym Głęboko się ponownie czuć u siebie. No rozumiem, o tym to trudno mówić w tamtym czasie, dlatego że życie kulturalne zupełnie zaniknęło, nie było żadnych, nic się nie działo po prostu. Tych łemków było na tyle mało w tych wioskach, że no nie prowadzili jeszcze w latach 60. jakiejś takiej konkretnej działalności. Dopiero w latach późniejszych, pod koniec 70., to tak bym określić. Mówię tu o takich... próbowali już w latach 60. Próbowali tam, gdzie było więcej osób. Tak na przykład taka wieś była Hańczowa, Łosie, Bartne. To tam wróciło więcej rodzin i tamte wsie, to ja pamiętam, że już próbowano jakieś małe zespoły tworzyć, czy jakichś kolędników nawet, ale to tak sporadycznie. To tak pamiętam te 3 wsie, gdzie wróciło więcej rodzin, to troszeczkę próbowano. Ale przede wszystkim jak wracali, to próbowali odzyskiwać cerkwie i próbowali mieć, jak że tak powiem, nabożeństwa w swoim języku, czy w swojej, bo to też była podstawa, żeby się szukać, żeby się odnaleźć. Czyli próbowano, ale już taka, jak mąż mówi, już taka działalność większa i troszeczkę już taka lepsza, to była w latach 70. Zorganizowana była właśnie, tak jak mówię, później, natomiast taka bardziej spontaniczna to już w latach 60., gdzie no, pewne czynności, takie, które jak gdyby obligował rok cerkiewny, prawda, czyli kolędowanie, czy inne rzeczy, no to ludzie się, jak było ich tam kilka rodzin we wsi, no to na przykład tych 3 wsi. ale Było więcej. Ale większość wsi była bardzo, że tak powiem, uboga w Łemków i ci ludzie często po prostu nie chcieli się wychylać, no, krótko mówiąc. To trwało dość długo, bo pamiętam jeszcze, to już wspominałem też kiedyś o tym, że idąc z mamą w mieście, pytałem ją coś głośniej po łemkowsku i ona ją za rękę szarpnęła, cicho bądź. Nie chciała, żeby ktoś słyszał, że mówimy inaczej, jak wszyscy. U mnie było odwrotnie. Moja babcia, mimo że była wyświetlona na ziemi zachodniej i była tam, no nasi byli tam, babcia była tam 11 lat. W 47 wysiedlili, w 58 wróciła. Ale moja babcia nigdy publicznie nie chciała mówić nigdzie w języku polskim. Mówiła zawsze po łemkowsku, mimo że znała język polski, bo wiem, że znała. I tak jak jechałam z babcią do Gorlic na zakupy, to ja mówiłam w sklepie babci, babcia do mnie mówiła po łemkowsku, a ja sklepowej mówiłam po polsku, co ona chce. Moja babcia taka była. Także u mnie było zupełnie co innego. No tak po prostu było. Ale czy właśnie podczas przeprowadzenia akcji Wisła, co niektórych Łemków zostawiono tutaj? Ktoś został odizolowany może rzeczywiście od reszty społeczności, ale czy ktoś został tutaj? Z tego, co się orientujemy, to były jednostki w zasadzie, czy pojedyncze rodziny, które zdarzało się, że miały obywatelstwo np. amerykańskie, bo ktoś się urodził w Stanach, wrócił tutaj. Właśnie dziwię się, czy mój
dziadek czy pradziadek, czy oni mieli obywatelstwo, czy tylko byli tam zarobkowo, bo Oni byli zarobkowo, nikt się tam nie urodził, bo tam się trzeba było... aha, właśnie, masz rację, tam się trzeba było urodzić, nie, że się tam Oni nabywało jeździli, prawa. Tak. Oni jeździli u ciebie, nie u mnie, jeździli sami mężczyźni. Kobiety były tutaj, no i tam się nikt nie urodził. U nas to nie uratowało. A w Wołowcu została jedna rodzina, w Gładyszowie chyba 2 rodziny z tego tytułu. Poza tym, jeżeli ktoś był pracownikiem państwowym, no to też go nie dotyczyło wysiedlenia. Przykładowo był leśnikiem, prawda, czy ewentualnie dróżnikiem, który utrzymywał drogę, jakieś odcinki drogi, to tych ludzi pozostawiono z uwagi na potrzeby takie, powiedzmy, gospodarcze. Taki był przemysł. Rozumiem. To więc tak, powroty tak bywały właśnie i no, zapytałabym właśnie, jak wyglądały te pierwsze inicjatywy właśnie odzyskania, odżywiania, odnowa właśnie kultury łękowskiej. Rozumiem, że wszystko się zaczynało więc prędzej od śpiewu, tak? Tak. I też się zastanawiam, że zadałam to pytanie dotyczące właśnie tych, którzy zostali, bo chyba oni chyba prawie jako jedyni mieli też możliwość przechowywania u siebie w domu dużo przedmiotów, nawet chyba stroje regionalne, bo się zastanawiam, to wszystko zostało. Oczywiście, że można odtworzyć stroje z pamięci, według opisów właśnie przodków, babci, osób, którzy właśnie akurat ubierali i znali właśnie to całe patrimonium. Ale właśnie jakie były też trudności w odzyskaniu tego wszystkiego? Bo od zera znowu szyć na przykład stroje ludowe, to nie jest tak prosta sprawa. Te stroje ludowe są złożone, prawda? I za każdym strojem stoi po prostu prawdziwa sztuka krawiecka. Jak to się robiło? Jeżeli chodzi o stroje, to jeżeli ktoś miał strój, a ludzie mieli własnoręcznie szyli, ręcznie szyli, bo nie było maszyn. Niektórzy tam, jak ktoś miał maszynę, no to wiadomo, czy u krawca, czy to mieli stroje, ale stroje ludzie zabierali ze sobą. Nikt nie zostawiał strojów, bo to była podstawa, no i to zabierali, a później jak wracali, to też i to przechowywali w rodzinie jak relikwie. No, także to... Dramatyczną sytuacją było to, kiedy na przykład umarła babcia i ona sobie życzyła, żeby ją pochować w tym stroju. Z jednej strony żadnego szkoda stroju, a z drugiej taki był trzeba wymóg. wykonać jak gdyby tą wolę ostatnią, nie? No bo później także stroje były, no może nie było tak dużo tych bo tutaj, gdzie my znamy, na przykład Wołowiec, to większość pojechała na Ukrainie, no i tam się założył ten zespół Studenka. No oni wszyscy, którzy stąd wyjechali, wywieźli stąd te stroje i w tych strojach śpiewają i grają do dzisiaj. I przechowują, także to nie przepadło. Natomiast no, pozostawało dużo rzeczy, których się nie dało zabrać. No bo to wiadomo, że jeżeli została jedna rodzina we wsi, to ona tego nie przechowała. Tylko to po prostu zostało rozebrane przez tych, którzy zabierali domy. Którzy to, no tylko Ta społeczność nieliczna właśnie Łęków, która została z tych różnych przyczyn, o których właśnie Państwo mówili przed chwilą, czy ta społeczność w jakiś sposób pomogła, kiedy były powroty? To znaczy się tu znamy tak jak Wołowiec czy Gładyszów, tutaj to wiemy, że w jakiś sposób pomogli, że byli, bo no wiadomo było, że lepiej się wracało, jak ktoś tutaj był i tak było pewniej. Ale znam na przykład wsi, ja pracowałam w Urzędzie Miasta Krynica, to znam wszystkie wsie i znam ludzi, którzy nie zostali wysiedleni, bo byli albo pracownikami państwowymi, albo innego tego. Oni wszyscy jak gdyby tam z kolei się osiedlili Polacy, bo tutaj się nie osiedlili, to tutaj się to tak utrzymało. I oni wszyscy jak gdyby dla nas przepadli. To znaczy się zasymilowali się, można powiedzieć, że żadnego dla nas, jako dla narodu, jako dla naszej nacji, nie wnoszą nic, ani nie wnosili. Dla nich łękowskość była obciążeniem. Także była obciążeniem, także ja pracowałam w urzędzie, byłam z Łąków i wiem tylko, że kiedyś tam pan przyszedł i ja nie było nikogo, byłam sama w biurze i starszy pan
i chciałam do niego zagadać po łemkowsku, bo wiedziałam, że jest przedwojnym Łemkiem. Bardzo się zestresował, przeprosiłam go, już więcej takich prób nie robiłam, bo to dla niego było trudne. On mówi, że on nie jest Łemkiem. Już nie żyje, ale była taka sytuacja, także, że no tak, wiesz, nie bywał, że to przykre. pomogło. I dla ludzi, ale to dla nich było też chyba, myślę, bardzo ciężkie, ale było. No, tym bardziej, że rozumiem, że te tereny też były przeważnie opuszczone, prawda? Były puste, też niebezpieczne. No tutaj tak, tutaj nasze Tutaj przy granicy ze Słowacją te wioski właśnie z tej strony, jak tutaj opowiadamy, na południu, maksymalnie odsunięte, te były puste i one do dzisiaj niektóre są puste. Niektóre zostały zresztą zasadzone lasem. Tak, no Lipna przepadła, Czyli to lasy nie państwowe. tylko Lipna, bo nie zna Ja znajowa, te wioski tu okoliczne, to praktycznie Czarne, w tej chwili zaczynają jak gdyby pojedyncze osoby tam wykupują jakiś teren i tak się osiedlać i bez lubi taką już spokój. lubię bić. Ale niektóre wsie zostały zasiedlone tak całkiem, zalesione, przepraszam, zalesione i nie ma śladu, nie ma śladu po nich. Natomiast no mówię, są takie tereny, tak jak ja znam akurat tam blisko Krynicy, to tam wsie zostały natychmiast zasiedlane i tam wszystkie domy zostały domy nie rozbierane, tylko natychmiast zasiedlane, bo tam przyszli ludzie, no na przykład do Florynki, to od razu z Binczarowy, Często z sąsiednich nie biorą Binczarowej, które tylko sąsiadowały. ta duża wieś na Grybów. biała? Nie. Nie, przecież jak my... Ale sąsiednie wsie były, bo to łębowskie wsie graniczyły z wsiami polskimi i od razu po prostu, gdzie było, to mieli bardzo łatwo, także przechodzili od razu z sąsiednich wsi. Tak. No, tak. Gdzie było przeludnienie, że tak powiem, w to niektórych było wioskach przeludnienie, No, no. ci ludzie korzystali w tej sytuacji i teraz to się przenieśli na wioski łękowskie i one tu w okolicy Krynicy nie ucierpiały. Ani kościoły, czyli cerkwie zostały nienaruszone, bo tu gdzieś tutaj bardziej na wschód to często je rozbierano. No tutaj dużo zniknęło, Natomiast że tak powiem, tam się rozebrano. architektura zatrzymała, utrzymała się do chwili obecnej. Są te obiekty, no żyją, że tak powiem. Natomiast Znaczy jest porządek rzymskokatolicki, ale ludzie bardzo dbają. ci ludzie byli blisko Łemku, więc oni raz, że znali doskonale, jak to funkcjonuje, nie mieli problemu z gospodarowaniem na tych dość trudnych jednak terenach, bo oni też nie mieli lżejszych, łatwiej, że tak powiem, dostępnych terenów. Natomiast gorzej było w tych wioskach, gdzie przyszli gdzieś troszkę z dalsza osadnicy, to po kilku albo po kilkunastu latach często opuszczali, sprzedawali Łemkom na przykład te domy, czy ewentualnie tym PGR-om, o których żeśmy mówili, bo była dobra zachęta, że PGR zapłacił, dawał jeszcze możliwość mieszkania w tym domu, ale zapłacił gotówką, więc można było po prostu pozbyć się jak gdyby tego połękowskiego gospodarstwa i jednocześnie często kupili u siebie, tam gdzie wcześniej mieszkali, nową rolę, nowe domy. Czyli Polacy tutaj potem wyjeżdżali stąd, a ziemię przejmowały gospodarstwa rolne i też nie było możliwości powrotu. To taka polityka państwa była. I właśnie ten, powiedzmy, zakaz powrotu był przestrzegany właśnie i do kiedy istniał mniej więcej? Bo może... Znaczy się, ja nie wiem, ale tak z tego, co się mówiło jeszcze w latach 90., 80., ja myślę, że i do tej pory nie jest cofnięty zakaz osiedlania się Łemków i Cyganów na terenie powiatu nowosądeckiego i nikt tego nie W cofnął. województwie małopolskim wydano taki Znaczy się, nie, dokument. powiat nowosądecki tylko miał. Dotyczyło, no bo są Tak, i w Gorlickim cofnęli, a w Nowosądeckim podobno do dzisiaj, teraz to już nie ma znaczenia żadnego, Ustawa zapomniała. ale to już taka ustawa zapomniana. Pierwsze powroty odbywały się na własne ryzyko. Tak. Ryzykowało się też jakieś kary. No, z początku się ryzykowało, Czy główną karą to było z powrotem przesłanie no, że się dojechało i się wracało, no to tak. i strata finansowa, bo nie dość, że trzeba było wykupić wagon przykładowo i przywieźć ten... Myśmy akurat mieli inną sytuację, bo mama z tatą nie mieli gospodarstwa jakiegoś dużego, bo no, byli początkujący, że tak powiem, jako młodzi ludzie tam, małżeństwo i wtedy
to, co mieli, to myśmy spakowali na Stara 25, ja to kiedyś tam opisywałem, i przyczepę i przywlekli nas tutaj z powrotem. A myśmy Tym starym, jechali na tak. Goden. Nas akurat nikt już nie pretensja, to był 62 rok. Natomiast to, co tutaj żona opowiada, to się trafiało dość często. Dokładnie nie wiem, w którym roku był. Znaczy praktycznie, nie wiem, do końca Gomułki, czy jeszcze dłużej? Nie, dłużej nie, bo Zagierka to już nie było tylu problemów z Nie, to lata 60., 70. już myślę, że nie było. W 60. latach jeszcze było. Wtedy w ogóle to były różne problemy, bo tak jak ja pamiętam 60. lata, no to odzyskiwanie tych cerkwi, problemy z tymi, no to ja pamiętam akurat w Zdyni, bo wtedy mieszkałam w Zdyni, kiedy ten ksiądz próbował odprawiać, kiedy tam go, nie wiem, bo byłam dzieckiem, co to było, ale wiem, że gdzieś go tam na 24 godziny zamykano albo nas nie wpuszczano do cerkwi, a potem jak już mieliśmy klucz i już my odprawialiśmy, to z kolei nam robili cerki, ten klucz miał mojej mamy brat, mój wujek. No to robili kontrolę. No to wujek tak, jak się skończyło nabożeństwo, a już ja byłam wtedy chyba, to był 69, 8, 9 rok, ja byłam w 6 klasie, może 8 rok był. To pamiętam, że skończyło się nabożeństwo, a wujek jak szedł do domu, to ten klucz nie zanosił do domu, tylko zanosił do pola pod budę psa. Bo pies był w polu uwiązany, pilnował tam, no, przed dzikami ziemniaków czy czegoś i wujek tam zawsze szedł od razu po cerkwi, szedł sobie do pola, nie było to podejrzane i tam pod budę psa ten klucz chował. No i było, ja pamiętam taką sytuację, kiedy była kontrola w domu, kiedy szukano tego klucza, kiedy poprzewracano ule, a kiedy szukano nawet w ulach pszczół, nie wiem jak tam było, czy to wieczorem, czy coś, ale tam wiem, że nawet w ulach szukano, bo wujek miał pasiekę koło domu i nie wiem, czy przy okazji klucza kiedyś znaleziono $10, czy babcia miała $10, znaleziono, ukarali tyle, że wujek musiał krowę sprzedać na tą karę czy to wtedy, nie mam pojęcia, ale była taka sytuacja w domu. Także takie były. Jako dziecko pamiętam dużo takich sytuacji, dlatego że brat mojej mamy, wujek, się udzielał bardzo. A jak się ktoś udzielał i był jak gdyby za swoim tak oficjalnie i mówił, ja jestem ułemkiem, ja chcę tutaj, żeby było w cerkwi, ja chcę, żeby coś się działo i taki był tego, no to wiadome było, że były kontrolne, że nachodziło się. Jako dziecko pamiętam to doskonale, dlatego że mieszkałam z nimi, mieszkałam z babcią, moja mama mieszkała też z babcią i z bratem. No, także jeszcze wtedy tam i takie sytuacje. Nasuwa mi się takie pytanie, bo ogólnie wiemy, że rząd komunistyczny zawsze wspierał objawy ludowości, ale rozumiem, że temat Łemkowski pozostało takim tematem szczególnym, więc nie chciano, żeby jednak Łemkowie odrodzili, żeby akurat pielęgnowali, więc rozumiemy. Ja myślę, że nie po to nas wysiedlają, żebyśmy się odradzali. Właśnie. W przypadku folkloru absolutnie to było nietolerowane, przynajmniej w początkach. Tak, natomiast no to praktycznie w latach, koniec lat 70., gdzie zakładano pierwsze zespoły, no może troszkę wcześniej, ale no ten zespół nie miał prawa głęboko odetchnąć, bo nikt go nie zapraszał, gdzie on miał śpiewać. A Łemkowie, powiedzmy, tak jak ja tam wspominam też, pierwsza Łemkowska, pierwszy występ zespołu Łemkowskiego w Krynicy to był po 33 latach od wysiedlenia. Nikt nie chciał po prostu zaakceptować, żeby taki zespół mógł wystąpić, a państwo regulowało, kto może śpiewać, gdzie może śpiewać. To nie było proste. W Bielance działał zespół utworzony przez Stefanowskiego, przez Jarosława Trochanowskiego i oni próbowali z tym wyjść na zewnątrz. Natomiast nikt prawie ich nie chciał usankcjonować. Jak się nie miało pieczątki, to się po prostu nie funkcjonowało. Było się jakby
jakbyś nie był. Można powiedzieć, że upadek komunizmu właśnie w jakiś sposób był odczuwalny jako data, jako cezura właśnie taka historyczna, po której to odrodzenie kultury łukowskiej było już łatwiejsze i mogło być prężniejsze? Czy nie odczuwano znaczy, powiem tak, no myśmy zaczęli działać w latach 70. Przyjechaliśmy do Krynicy w 77. W zasadzie zaczęliśmy od tego momentu działać. Jak wyglądały też te pierwsze próby właśnie, te pierwsze nazwy, które można kojarzyć właśnie z tym Co odrodzeniem? ciekawe, no przyjechaliśmy, to szukaliśmy swoich. Jak prowadziliśmy się, to było trudne, no bo ci ludzie, którzy zostali w Krynicy, to oni się bali. A W ogóle a propos Krynicy. W Krynicy mogli zostać ludzie, którzy Mieszkali w mieście. w mieście. Nie, z miasta nie wysiedlano. To ciekawe. czyli nie centrum miasta. Centrum. Natomiast Krynica Wieś i Krynica Słotwiny wysiedlono, a samo to stricte centrum zostali. i ci ludzie podobnie się zachowali, jak ci, o których tutaj chwilę temu wspomniała żona, gdzie Z okolic dla nich Krynicy. Łemkowskość była obciążeniem. Bardzo. Oni nie chcieli bardzo po dużo. prostu się przyznawać, więc miałem nieraz takie sytuacje, jak widzieli, że ja idę, przechodzili na drugą stronę Żeby im ulicy, Dobryden nie bo ja mówię powiedzieli. Dobryden, a on uciekał, bo się bał po prostu słowa Dobryden. Czyli można sobie wyobrazić, jak ci ludzie Byli zastraszeni zastraszeni. okropnie, no. I my najpierw znaleźliśmy takiego starszego pana Sowę. Wasyl Sowa, on już dawno nie żyje, on mógł być dla nas ojcem, a może i ojcem, no dziadkiem nie, ale ojcem mógłby być naszym. Później znaleźliśmy trochę młodszego, ale też starszego takiego pana Pelaka, on jeździł na taksówce. Potem jeszcze dowiedzieliśmy, że jest taki pan Wasienko i tak zaczęliśmy z nim spotykać się. Oni byli, chyba byli wszyscy wysiedleni i wrócili. I mieli taki problem, żeby się szukać, jak i my. I tak ten pan Sowa, on jakoś nas tak polubił, bo przychodził Chciał sobie z nami sobie porozmawiać. on przychodził na zasadzie, żeby po łemkowsku porozmawiać z nami. Bo nawet w domu ta jego żona była bardzo przestraszona, ona tak w zasadzie bardzo się bała, nawet w domu, bo w bloku mieszkali rozmawiać po łemkowsku. On miał taką potrzebę, żeby do nas przyjść do domu, żeby z nami porozmawiać, żeby tego. Pan Pelak jeździł na taksówkę, no to tak sobie robił przerwę, stanął też pod domem, no to przyszedł on. Pan Wasienko jeździł na taksówce, no to też. I tak starszymi od nas ludźmi. Takżeśmy zaczęli, no i zaczęliśmy najpierw mówimy, a może zrobilibyśmy, a nawet nie od nich wyszło, tylko mąż miał takiego kolegę, który prowadził taką restaurację Roma. To jest na granicy... Ona w tej chwili już nie istnieje. Ona w tej chwili nie Ale jest istnieje, na znana z granicy przedwojnia. Krynica-Tylicz. Tak. I mówi tak, że kurczę, może byśmy zrobili taką zabawę noworoczną dla Łemków sobie. Tuż to po wsiach by ich pościągało. No my mieliśmy już takie grono trochę swoich znajomych po wsiach. A on mówi, a czemu nie? Bo dla niego biznes to jest biznes, ale fajny chłop. No i zrobiliśmy pierwszą rzecz, jaką upoknę zrobiliśmy Łemkowską, to była ta zabawa noworoczna. Czyli małanka tak zwana. No, i poprosili, Społeczność jak zareagowała? to zawsze było, to. Ale było dobrze. Ale tak, znaczy po pierwsze lokal był w lesie, na granicy Krynica-Tylicz, ale to nie dlatego chcieliśmy w lesie robić, że był w lesie, tylko dlatego, że mieliśmy tam kolegę, a kolega chciał biznes. No i pojechaliśmy do Bielanki, Trochanowski zebrał jakąś tam kapelę, No, bo Sławka Trochanowskiego już znaliśmy, Sławka. I oni nam, Jarosława, no i oni nam zagrali, było na tej małance prawie 100 osób. Także Tyle była się zmieściło. duży lokal, tyle się mieściło, nie można było więcej, ale to byli tak dużo rodziny, byli to ze wsi, no w ogóle żeśmy tak, to się pisało listami, albo wiadomo, to nawet nie wiem, czy wszędzie można było dodzwonić jeden drugiemu i wyszło to bardzo fajne. To była pierwsza małanka. Drugą zrobiliśmy już na drugi rok w Hawanie. W dużym lokalu. To już było. 250. To już jeszcze nie było, to już było około 200. No to poszliśmy za ciosem, zrobiliśmy trzecią, to już było 240 na bilety. Nie wiem, czy tam jeszcze honorowych nie było, bo myśmy tak jeszcze tam mieli nieraz honorowych. Było 240 na bilety, ale wtedy jeszcze nam dopisało Towarzystwo Karpackie z Warszawy
bo już wiedzieli, że coś takiego robimy i się do nas znaczy przyjechali po prostu. Pamiętam, że spalił u nas pokotem na podłodze, bo to potem po Małance, jak się ten Wielocha był, różni byli tam z tego Towarzystwa Karpackiego. Z naszego Słowa też wtedy przyjechali, bo już się zorientowali, że coś robimy. I to były 3 takie małanki, a potem był stan wojenny i była trochę przerwa, a myśmy się już potem zajęli watrami. A właśnie, No, to da. ale no już niech powiedzą to, jak Sarpela. najpierw były te Ciekawostka, małanki. czy w tych latach pan już pisał wiersze, już swoją twórczość poetycką? Tak, ja Pan pobrał? była taka gazeta wydawana przez partię zjednoczoną, czyli PZPR w Nowym Sączu, a Nowy Sącz w tamtym czasie był województwem. Taka była struktura organizacyjna kraju. Każde z tych województw wydawało swoje pismo i ta gazeta się bardzo ładnie nazywała Dunajec. Jest taka piękna rzeka Dunajec. A piękna. Jeszcze jest nie mniej piękny Poprad, ale powiedzmy, że to się nazywało fajnie Dunajec. I oni zamieszczali też w tej gazecie Mieli rubrykę z politycznej. Była też rubryka z kulturą, poezją. Jakoś udało mi się właśnie tam pierwsze swoje wiersze wydrukować, nawet nie pod własnym nazwiskiem. Zaraz wiesz, tu mam tamtą ja to nie wiedziałem. Nie, ty mam. Tak, o. To jest Dunajec. Wiesz, Dunajec, tutaj proszę bardzo. To wszystko To jest- to ja kleiłam. Tak, to są regiony, to jest nasze słowo, tu jest Biała Izba, no różne takie wydawnictwa tamtego okresu. I O, nasze słowo. tak, nasze słowo jest w języku ukraińskim, ale tam też był dodatek po łemkowsku, łemkowska storinka to się nazywał. A to pseudonim pana, tak? Tak, to był ja go nie używam w zasadzie, natomiast taką formalnym debiutem, to już potraktowany troszkę poważniej, to była Gazeta Krakowska od piątku do piątku, magazyn społeczno-kulturalny Gazety Krakowskiej i tutaj miałem 5 wierszy drukowanych i recenzja znanego na owe czasy Jacka Kajtocha, który właśnie oceniał te wiersze, że tak najprościej powiem. Takim I pozytywnie. Był takim autorytetem w tych tematach. Ja tam się posprzeczałem z Jerzym Harasymowiczem, bo on tam, znaczy miał zawdzięczania bardzo dużo. Natomiast on często, jak poeta, pisał, jak to pięknie przelatują wśród ruin cerkwi drewnianej, jak się te zwierzęta nazywają? Łasice, czy jakieś tam inne. Zachwycał się ruinami, a nas to drażniło trochę, może niepotrzebnie, no bo też jesteś poeta. To jego... I mówię, pisałem do jego list, że nas to nie cieszy. Nas by to cieszyło, gdyby te cerkwie były Chciałam to zrobić. w całości nierozwalone. Ale tu widzę właśnie, że pierwszy wiersz, który tutaj występuje w tym albumie, to jest Mój dom. Mój dom pod Partokołkiem. To jest jeden z najbardziej znanych właśnie wierszy literatury łemkowskiej. Jaka była inspiracja? Może widok konkretnej jednej chyży? Czy jak to się zaczęło? Ale inspiracja do tego wiersza, Mój dom. Mój dom, akurat ten, w którym mieszkałem, do którego wróciliśmy, nie był pod Partykołkiem na szczęście, natomiast takie domy się zdarzały i takich domów było wiele. Po prostu często bywało tak, może to jest brutalne, ale przyszli też tacy ludzie, którzy mieszkali w części mieszkalnej, osadnicy, a z drugiej strony w zimie piłą cieli i palili tym sobie. No więc te domy tak cierpiały, no można by to najprościej tak określić. No różne sytuacje. To sporadyczne, ale tak się Tak. zdarzało. I ten wiersz, ja pamiętam, że to chyba Mączka mi ten wiersz najpierw opublikował. To był wydawca krakowski z miniatury, tak, no niestety nie żyjący już. To były inicjatywy Polatów. To osób nie będących K. Więc to bardzo pięknie, że od razu był taki odzew. A przez sekundkę, moment, bo ucieka mi temat. I wtedy, gdy widzieliśmy, że mamy takie poparcie ze strony Polaków, fajnych ludzi, uczynnych, dobrych i rozumiejących nasze problemy, nasze bolączki, uznaliśmy, że
zrobimy stowarzyszenie, do którego będą należeli niekoniecznie Łemkowie, ale Łemkowie, Polacy, ci, których interesuje kultura łemkowska, zabytki łemkowskie. Jak się nazywa? Towarzyszy Miłośników Kultury Łemkowskiej. No i potem dostajemy pisma, jedno po drugim. Każda z organizacji, która nas poparła, odwołuje poparcie. Jest im bardzo wszyscy. A te odwołania. prezes był na Tak, urlopie, podpisał był na urlopie, był chory, wprowadziliśmy go w błąd. W ogóle pomyliliśmy się, absolutnie jest to niedopuszczalne i Polska popieramy. Widoczna Partia zadziałała. I te odwołania mamy wszystkie u siebie. Bo te odwołania mamy już, bo już się nikomu nie dawało. I tak się, Kolejna próba. i tak nam się to skończyło. Tak. Kolejne próby to już było Stowarzyszenie Łemków i po Stowarzyszeniu za rok Związek Łemków. Związek Łemków. Dwie organizacje. Prób miłośników nie było. Na tym to umarło, że Potem jak nie wyszło z tą próbą założenia tego Towarzystwa Miłośników Kultury Łemkowskiej, to zaczęliśmy współpracować z zespołem pieśni tańca Łemkowyna. Oni co prawda nie mieli osobowości prawnej, ale myśmy im zrobili. Ale mój mąż zadziałał, bo miał kolegę, co robił pieczątki, miał firmę. No my to w ogóle żeśmy na granicy prawa działali. Roman przepraszam. Żółkiewicz, nazwisko. No to zrobił dla Łemkowiny pieczątki. Zrób mi pieczątki, ale Ale no, trzeba podkładkę, trzeba papier, no i w ogóle jakoś, to nie tak było pieczątki. Zrób mi pieczątki. Dobra, ale to nie będziesz ci nigdzie używać do urzędu. nie powiesz, że to ja ci A nie powiesz, że to ja robiłem? To nie. No to dobrze. Zrobiliśmy I dla te pieczątki, Patronowskiego pieczątki. te pieczątki zrobiliśmy imienne dla Sławka, zrobiliśmy dla zespołu nagłówkową w ogóle i okrągłą i Potem taką pieczątkę dla pieczątek. Stefanowskiego i Ale to już Pokorzewi. potem przestań, bo to na granicy prawa było, nie gadaj już, że więcej robiłeś. A dla Łemkowyny nam zrobił i te pieczątki nam pomogły, żeby organizować legalnie watry. Łemkowskie watry. Od tych pieczątek się no bo to było tak, powiedz jak się watra zaczęła. Tak, też nazwa, może przepraszam, takie wyjaśnienie nazwy. Czy Watra coś znaczy? Ognisko. Ognisko. Uporane jest nie tylko Łemków, jest... No watra. No watra coś, co jest ciepłe, coś, co się pali, coś, co przyciąga. No coś, no, ludzie się skupiają. Łemkowska watra nazwa, myśmy to najpierw robili, Łemkowska watra była od początku, bo przed watrą zrobiliśmy sobie takie ognisko, ale to tego nie liczymy, to jest ognisko, zjechaliśmy się Wojkowej. Na pograniczu. I tam zrobiliśmy sobie watrę, ale taką, na 50 osób, na 60, ale to nie jest wliczone w watry. No i to mówimy, i tam był z nami taki Seman Madzeran, który napisał Smak Doli. I on mówi, i on nam nie mówił, że to nazwijcie watra, tylko on wtedy mówi, a mieliśmy sobie taką łemkowską watrę. To ognisko tak nazwał. Tak. I nam później od tego ogniska i od tego jego słów zrobiliśmy, no po prostu tak nazwaliśmy, żeśmy imprezę. Gdyby nie te pieczątki, które były i Łemkowyna nie miała osobowości prawnej, ale miała pieczątki. Myśmy wszystko opieczętowali, daliśmy do urzędu, jakoś nikt nie pytał, no jak mają pieczątki, to co u was. To znaczy ja chodziłem z tym dokładnie do... Tak, bo u nas tylko panowie chodzą. Tak. Do dyrektora Kąpińskiego, który był szefem kultury w Nowym Sączu, wtedy, jak gdzie wspomniałem, województwa i daje właśnie program, przygotowany wstępnie program Łemkowskiej Watry i proszę o akceptację. Tamtąd gdzieś jest, przepraszam. I proszę o akceptację, by pan dyrektor wyraził zgodę, że my możemy taką imprezę zorganizować. I tutaj między innymi mam te stare programy Watry z pieczątkami. Opiniuję pozytywnie, tak, opiniuję pozytywnie i tak dalej. I 3 rok tutaj jest tak. Tutaj jest, Tak jak się watka zaczęła, ale 63, bo wcześniej był stan to wojenny. jest program. Mysz Pieczątka była, zespołu ale- pieśni i tańca Łemkowyna, Jarosław Trochanowski. I pisze tak tutaj dyrektor, że proszę uzyskać jeszcze zgodę w Ujściu Gorlickim. No, ale generalnie wiem, że
właśnie w waszej rodzinie ta chęć właśnie działania i propagowania kultury łękowskiej kontynuuje. Państwa dzieci de facto też są bardzo czynni z tego, co wiem. Ja im odradzałem, żeby się po prostu, bo to jest... Ale to odwrotny skutek zrobiło. Wszystko działają. Ja jeżeli przejrzę teraz te wszystkie, to bym musiał wyjąć naprawdę bardzo dużo teczek, które robiłem społecznie, bo jak to inaczej nikt mi za to nie płaci. To już schowaj te papiery, że robiłeś, bo wszyscy wiedzą, że robiłeś, pochowaj to. Więc no, naprawdę to było dużo czasu, można było to więcej czasu poświęcić rodzinie. Ja powiem, czemu jest tak z naszymi dziećmi. Z naszymi dziećmi jest tak, ponieważ w domu cały czas się robiło. My oprócz tego, co tam mówię, później robiliśmy te watry, to w domu jeszcze mieliśmy takie wydawnictwo Nasza Zachoroda. No wydawnictwo. Rodzinne. Próbowaliśmy to... Próbowaliśmy, że będziemy wydawać. No ale to potem nie będę mówić, jak to się tam nam skończyło. Zaczęliśmy robić... Ale jeszcze do Łękowyny wrócę na sekundę. Proszę bardzo, mam coś takiego pamiątkowego. Zespół pieśni, to po łękowsku pisze. Ansambl pieśni tańca Lemkowyna, poczesny czlen Lemkowyny. I tu jest moje nazwisko. Czyli Jako honorowy członek zespołu jest bardzo dużo, na ile to możliwe, organizacyjnie pomagałem Danii. I te nasze relacje z Jarosławem Trochanowskim były bardzo życzliwe i są życzliwe. Człowiek, który naprawdę oddał wiele życia dla tego zespołu, a ten zespół był czymś najfajniejszym w tamtym czasie, czymś najbardziej potrzebnym. Bo tak jak mówimy, jedna rzecz to jest tak, cerkiew, bo tam się możemy skupić w niedzielę. I druga rzecz to jest właśnie taki zespół jak Łękowyna. I on nas po prostu był naszym ambasadorem, krótko mówiąc. Tak można powiedzieć. Tak jak Mazowsze Kapola. tak. Tak było dla nas. Czy w tamtych czasach także odrodziły kontakty z Łemkami przebywającymi za granicą, za granicami? Bo są Łemkowie czy Rusini akurat na Słowacji. No wtedy granice były nie było tak. Wtedy granice jeszcze były pozamykane. To jeszcze nie było tak. To jest Ze tak Słowacją do dzisiaj, mimo że są otwarte otwarte granice, to nie mamy, tak. ten kontakt Oni jest się jakiś... zsłowacjowali. Nie jest jakiś taki... Znaczy, my tam jeździmy nieraz na ich tam imprezy, na te sławności, bo oni tam robią... też. I oni to... My korzystamy, ale oni nie. Z nas nie korzystają. My staramy się korzystać z nich, a oni tak z nas mało. Może są na baczy, może to, ale jak ci... My to spotykamy się czasami wśród znajomych. Mamy trochę tam znajomych i nasza rodzina tutaj też, jak jesteśmy na rodzinnych imprezach, nawet na weselach, no to tam niektórzy ze Słowacji są zaskoczeni, że my tak, że to samo śpiewamy nagle, a przecież granica nas nie dzieli. Jesteśmy dziś tacy sami, no to oni są zaskoczeni, my nie. My więcej wiemy o nich, jak oni o nas. Tak. No to A takie takie jest. jest z częścią ukraińską, jak to jest? To jest jednak bliższa już. No tam był ten żelazny... Tak, żeby z Ukrainą jest tak, żeby nie ta granica. No, to byłoby super, bo tam jest naprawdę, tam się dużo dzieje. Tam jest Teraz bardzo się dużo Łemków i bardzo dużo się dzieje i oni tam działają dużo lepiej chyba nawet jak my tutaj. Tylko ta granica. Ale oni z kolei jak tylko mogą, to przyjeżdżają, czy Newaty, czy co. Oni z kolei więcej Odradzają się młodzi Łemkowie, co jest ciekawe, bo starzy byli, no wiadomo, dyskryminowani, ciemiężeni wręcz dosłownie i bali się wszyscy, żeby cokolwiek buzię otworzyć. Ja pamiętam, jak stryjek mojej mamy, mieszkający w Odesie, już nie żyje też, przyjeżdżał tutaj i chciał Biblię wziąć ze sobą tam, no to ogromnie się bał, że jakbym go złapali na granicy, no to będzie siedział dosłownie. Ale muszę mieć to Pismo Święte. Tak, no ale tak dla przykładu. I wujek, brat mamy, on mu kazał, idź obejdź koło domu, czy ktoś nie słucha za okna, bo rozmawiamy o takich, jak zadał parę takich pytań, co i jak u was, no to więc trzeba było uważać na to. Ale w zasadzie Batra właśnie ma na celu skupienia
Łemków z całego świata, można powiedzieć. Teraz tak, teraz no są następne watry, to jest nie jedna watra, bo teraz jest coraz więcej tych watr. A w ogóle to dała impuls zobaczyć, że w Polsce są, Po świecie. ale po świecie są watry, teraz wszędzie są watry. Łemkowie robią w Kanadzie, robią w Ameryce, na Słowacji już tych watr jest pełno. Teraz od tej jednej watry się zaczęło i jest dziesiątki watr. No w Polsce są 3 główne, no Zdynia, Michałów i Łuki. No, ale ja chciałam jeszcze do dzieci, bo wspominali, że nasze dzieci działają. Myśmy ich od tego odwodzili, mówimy, dajcie spokój, bo wiemy, że zajmijcie się sobą, to i tak. Ale one wyniosły z domu. Bo u nas w domu się wydawało, robiło się. No to jak robiliśmy to czasopismo na Chorotę, no to one tutaj robiły dzieci nam pomagały, bo nie było komu. Dzieci nam robiły korektę. No to wszystko, Bo oni cały czas, właśnie dzieci cały czas były zaangażowane. No ja tutaj tak pokażę. w rodzinie u Państwa mówi się po łykowsku, tak, to normalnie. Tak. Gdzieś tutaj patrzę, korekta. Nawet z sąsiadami jak rozmawiamy, to tak, po jednej stronie mamy Łemków, Krynicy, a po drugiej Polaków. Więc żona stoi na balkonie i w tym samym czasie z tą panią mówi po polsku, a do tej drugiej się odzywa po polsku. Trochę zabawnie czasem to wygląda, ale A tu widzę, że są także teksty po polsku. tak, bo Bo to było czasopismo, Zachoroda to był kwartalnik o kulturze, zabytkach Łemków. I tutaj pisaliśmy w takim języku, w jakim dostawaliśmy materiał. To było czasopismo dla wszystkich. Jeżeli dostaliśmy w języku polskim, nikt go nie tłumaczył. Jeżeli był po łemkowsku, to był po łemkowsku. Jeżeli był po ukraińsku, to był po ukraińsku. a raz na nieszczęście trafił się po rosyjsku. Nie tam by nie. No trafił się i był po rosyjsku, no bo po prostu... A tu widzę jeszcze nazwisko profesorów UJ-u. Tak. Zwigrij Siatkowski. Mówi pani tak, że tu jest Siatkowski, tu jest więcej nawet profesorów. Myśmy ich nie prosili. To oni się prosili, czy mogą do nas pisać. Siatkowski mówi tak, ja tylko mogę do was, bo tutaj jest poziom. Tak nam powiedział, to takie bardzo miłe. Myśmy go nie prosili, naprawdę. Że mówi, on nas po prostu lubił. On przyjeżdżał do nas i on nam pisał. On po prostu mówił, że Muszynka nam pisał, do nas też pisał. Pisał do nas Ksenicz. No i jeszcze tu nie wiem, bo tu już patrzę na innych, to tego, ale w każdym razie... Najważniejsze inicjatywy właśnie, bo teraz de facto to również dzięki Państwa rodzinie można wejść do internetu i ściągnąć nawet bajki po łękowsku. Ja na początku myślałam, że to były bajki tradycyjne, natomiast to są bajki ułożone, napisane przez córkę. Tak głupio, że zacznę od najmłodszej córki, bo ona jest najmłodsza, powinnam na niej skończyć. Ale najmłodsza to są bajki po łemkowsku, ona je sobie wymyśliła, wymarzyła, napisała. Także, że tego. I do tego jest... Ja tak wstaję i chodzę. I te bajki są w internecie, dane są czytane. Tak. Tak, i tutaj jest audiobook do tych bajek, ona czyta. Bo jak dziecko nie zna języka łemkowskiego, nawet nie zna liter, no to może słuchać. Bo słabo czyta, to sobie słucha i sobie śledzi tekst. A potem też to po to świetny było. materiał także, żeby uczyć języka. Także, tak, Z mojej perspektywy to ja A zaczęłam. ona w ogóle specjalizuje się w... Gdzie mi dałeś Winipu? Jest chyba w To mi komputerze. przynieś okładkę. Przepraszam. Ona audiobook nagrała Małego Princa, bo to wyszła książka, Artur wydał. Tak. Mały książę, audiobooka. To, I lektor Oksana Greban. Tak. no. A to nagrywała gdzieś tam w Szczecinie, w jakimś, gdzieś Tak, nagrywa. 2013 rok. A Winnie Pooh, czyli Kubusia Puchatka, nagrywała u siebie w bloku w szafie. Dobrze, by było dziś. W szafie nagrywała. To są ważne tłumaczenia właśnie literatury światowej na język łękowski. Ciekawe. I ona... Chciałam pokazać, tylko tutaj nie przygotowałam. To są książkę, nie widzę, gdzie ją mam.
No się sobie kładłam i nie wiem, śpiewanoczkę, to są piosenki dla dzieci, ale to nie ona śpiewa, ale słowa i książka wyszła, to ona napisała. Ona z mężem. I oni dalej wychowują swoje dzieci po łękowsku. Czyli ja skontynuowała właśnie w Karoliadzie. U nas z tym problemu nie ma. Znaczy problem by był, gdybyśmy na przykład nie wiem, no, zabraniali albo w drugą, albo w jedną, albo w drugą stronę. Mamy 2 zięciów, Polaków, którzy doskonale, mało powiedzieć doskonale, często mnie poprawiają po łękowsku, że ja coś tam źle powiedziałem. Ale no, ludzie, którzy po prostu chcieli się zainteresować tą kulturą i mam nadzieję, że to jest na trwałe, nie na chwilę. No, Oksana przetłumaczyła Kuziaka na język polski i wydała. I książki są w języku polskim, bo myśmy go wydawali po łękowsku. Natomiast audiobook czyta po łękowsku. To tak dla ciekawości. A my jak przestaliśmy działać już z muzeum, bo oni sobie sami poradzą, to wydaliśmy Macellana z Magdoli. To był człowiek, który przyjeżdżał tu często, naprawdę zasłużony dla kultury łemkowskiej, pisał wspaniale po łemkowsku, opisywał właśnie te swoje, że tak powiem, strony, czyli winczarową koło Krynicy. I jego brat, tu jest obrazek, rysunek jego brata, który ukończył studia w Stanach, był malarzem, a jednocześnie wykonywał inną profesję też, bo był nawet, pamiętam, na wojnie chyba w Korei. Znaczy był pilotem. Tak. A tutaj wydaliśmy Kuziaka, jedna część, druga część. To Kuziak nam pisał wszystko to rękopisy w listach i nam wysyłał. No. Ale ja miałabym właśnie ostatnie takie pytanie, tak myśląc ogólnie tak geograficznie o Życzu Łemkowskim, o Życzu Łemków, a także o Państwa Życzu. Jakie, dajmy 5 miejsc, może być więcej czy mniej, to oczywiście nie jest to aż tak istotne. Ale jakie miejsca mogą Państwo wymienić, że są dla Państwa szczególnie znaczące? Tak podsumowując, oczywiście o niektórych miastach, miejscowościach usłyszeliśmy wcześniej, ale tak podsumowując, gdybyśmy mogli na mapie zaznaczyć pewne. No najdłużej żyliśmy w Krynicy i najważniejsza dla nas jest Krynica. Co ty? No, bo to w zasadzie całe nasze takie wspólne życie to było w Krynicy i to jest chyba Najbardziej najważniejsze. intensywne, tak. I Wołowiec. I Wołowiec też, no to też. No i było te 2 miejsca. Czyli Wołowiec, Krynica. Że można się zaszyć tutaj, zasznurować bramę i nikt mi tu nie przychodzi. Bo wspomnę o Marcie naszej, bo Marta akurat dosyć dużo działa, bo ona ma stowarzyszenie Stara Droga. A właśnie. No, ma stowarzyszenie Stara Droga i oni działają tak w 2 kulturach. W kulturze łemkowskiej, bo ona jest łemkinią, i w kulturze Polskiej. regionalnej, Roztocza. Czyli kultura łemkowska i Roztocza, no zahaczają też o Słowację, o Ukrainę, no tam gdzie Łemkowie żyją w każdym razie. I oni prowadzą, znaczy bo ich wydawnictwa, no to mówię, takie kolorowe są. No. Łemkowska książeczka dla dzieci, herbarium dla dzieci, no to tylko tak mówimy tam po polsku rośli, muzyczko rośli dla dzieci, przysłowia. W zasadzie oni się tak skupiają na dzieciach, na wychowaniu i wydawali takie czasopismo Lemkolem dla dzieci. Tutaj mam kilka egzemplarzy, nie wiem ile tego jest. My mamy takie jedne, to tak do przeglądnięcia. No. Zięć pracuje w Stowarzyszeniu Twórców Ludowych w Lublinie. No, sporo już lat i znalazł tam po prostu... Studiów. No, tak, od studiów. Znalazł tam, nie wiem, zapomniane, ukryte, ktoś tam podrzucił szpulowe taśmy z dawnych magnetofonów, gdzie Studenci nagrywali na Rajfusa i Rajfus nagrywał, bo tu jest głos Rajfusa, tu Rajfus nagrywał. I Rajfus krążył tutaj po naszych łemkowskich wioskach, po wojnie już praktycznie, mimo że tam Fedwana próbował, ale to potem były czasy, jakie były, wojna.
I po wojnie nagrywał wśród tych Łemków, którzy powrócili. Nagrywał z nimi rozmowy, pieśni i to się znajduje właśnie na tym wydaniu. No tutaj oni zebrali tu z naszych okolic, także tutaj można usłyszeć, mogą ludzie usłyszeć głosy swoich pradziadków, prababci, bo to i bardzo, że tak powiem, ładne wydanie jest, no to oni to zrobili, ich fundacja. Oni ładne rzeczy robią, ładne rzeczy wydają, bo oni to czują, lubią to, oni żyją tym, oni po prostu, my mówimy, to jak wy będziecie żyć? No z kultury nie bardzo się da żyć, ale jakoś tam sobie żyją. Tak. No, i jakby się zamknęli w jednej kulturze, to może nie, a oni żyją na 2 kulturach i to już jest super. Tak. No. Ale jest ktoś, kto właśnie równocześnie A tak to jest, pokazuje to za no granicą. tu są twoje tomiki, to możesz jeszcze pokazać, bo masz okazję. Wielkie, rzeczywiście wielkie dzieła, które babty są naprawdę pokazywane. A tu jest jeszcze jego tłumaczenie Antonycza. Chcę ci jeszcze pokazać, no to tak pokazuję. Po co tu jestem, żeby cię promować? Cię promować. Tam pośród cieni, tu jest niedźwiedź, o którym mówimy, o chałupie, która się na mój dom. Chyba tam gotowała. A jeszcze pokażę, tu są nie wszystkie płyty, które... To jest miniatura krakowska w Krakowie. Później, jak już zacząłem sam, się nauczyłem trochę na komputerze więcej jak mało, więc sam sobie składałem i wydawałem toniki. Także to jeszcze też było Kraków. Tutaj mam nadane na Ukrainie, tłumaczone na język ukraiński przez mojego kolegę Włodymyra Barnę. Zresztą ja później... Czarny na polski przetłumaczył w rewanżu. Ja mu potem przetłumaczyłem na język polski, to jego poeta z Tarnopola. Tak. No to takie. On przyjeżdżał na jesienie poetyckie dawniej. On i inni koledzy. To ze względu na zdjęcia wydane, też jego zdjęcia. A ja jeszcze zakończę o dzieciach, bo ja miałam mówić o dzieciach. Tak. To tylko zakończę o dzieciach, a kiedy sobie pogadacie. Jeszcze tak, u Artura w Lemko Tower oni jeszcze wydawali sporo płyt. Ja tutaj nie mam wszystkich, bo tylko potem mam tutaj, ale żeby nie pominąć kolendy. Jedna płyta taka, druga płyta taka. Nie mam wszystkich, mówię, taka, To są bardzo liczne. taka. Tu są nabożeństwa na płytach z Ługów, Brzozy. Tutaj jest chyba z tego dochód szedł na Ukrainę, chyba jak wojna się zaczęła, to jakieś takie płyty wydali, to były Cegiełka w 14 roku, bo wydał Szczecińskie, ostatnie miały być, się nie odbyły i to Radio Lemko TV, Lemko Tower wydali to i to było jako Cegiełka na wspomożenie Ukrainy. To było, to Korzenny Dom, to też jakiś program tam ich. A jeszcze o Ewelinie tylko nie wspomniałam. Ewelina mało może działa w Łemkowskim, natomiast ona jak poszła na studia do Lublina i był taki zespół Drewutnia i jest do dzisiaj, już nie wiem, mają prawie 30, 25 lat mieli już temu chyba 2 albo 3 lata, koło 30 mają powiedzmy. Jak poszła i oni śpiewali szanty. A potem zaczęli, próbowali coś z Łemkowskiego, ale nie znali kompletnie Łemkowskiego i ona mówi, lepiej nie śpiewajcie, bo wy tam paleczycie, wstyd, nie bierzcie się za to. A ona mówi, a ja jestem z Łemków, to wam mogę podpowiedzieć, ale jak im coś tam podśpiewała, to mówi tak, no to ty super śpiewasz, to śpiewaj z nami. I była z nimi chyba z 10 lat i wydali 4 płyty razem z nią, kiedy ona była solistką, bo oni teraz dalej działają, ona tam gościnnie czasami. No to pierwsza płyta to była taka Hojaja Szuchaja, to z Eweliną. Potem była Hej Wiszta, może była trzecia albo jak. I Odsie i Dosie, tu jest bardzo dużo Łemkowskich, ona ich językowo i ona solistką jest. I dźwięki ze stajenki. To ja bardzo serdecznie dziękuję za właśnie tyle poświęconego czasu, za pokazywanie właśnie tyle wspaniałych dzieł z całego życia rodzinnego i życzę właśnie dalszych wspaniałych sukcesów i wspaniałej działalności. Serdecznie dziękuję za Serdecznie dziękujemy, oby zdrowie, siły dopisały, ten sposób. ale myślę, że dzieci nas godnie zastępują. Tak, też myślę.